mi padre è morto partigiano a 18 anni fucilato nel nord manco so dove perciò non l'ho mai visto so com'era da quello che mi madre mi diceva giocava nella roma primavera mo l'altra notte mentre che dormivo sarà stato due o tre notti fa mi è parso di svegliarmi all'improvviso e deve dillo come fosse vero sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spanneva una luce come un cero ammazza come dormi ma strillato era proprio lui ne so sicuro lo stesso della foto che mi madre ci aveva sul comò dietro una fronda di palma tutta secca benedetta un ragazzino che ride in camiciola col fazzoretto rosso sulla gola ma siccome sognavo i sogni miei per la sorpresa gli ho chiesto ma chi sei so tu padre ma detto lui ridenno forse che te vergogna la tua età di chiamarmi col nome di papà no papà te chiamo come hai detto mi fa ride vedetter naturale scusami tanto se mi trovi a letto che vuoi sapere non me posso lamentà non so un signore 32 anni davanti c'è una vita ancora non è chiusa la partita lo sai da quando mamma si è sposata con mi padre che invece è il mio padrigno credo sett'anni dopo la tua morte a ste parole ho visto che stringeva un poco l'occhi come quando si è star sole troppo forte scusa papà credevo lo sapessi ma lui ridenno senza faccia e caso spavardo spensierato mi ha risposto ma che ne so io di quello che è successo io sono rimasto come ho lassato quando giocavo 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 a calcio e mica me stancavo giocavo con tu madre l'abbracciavo giocavo con la vita e non volevo coi fascisti però non c'è giocavo io sparavo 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 poi mi ha toccato i piedi dentro al letto e ha fatto un cenno come da di sei alto e dimmi dice prima d'anna via che ne hai fatto della vita che t'ho dato giocando con la mia voglio sapere sto monno l'hai cambiato sto gran paese l'avete trasformato l'uomo nuovo è nato o non è nato in qualche modo ci avete vendicato e rideva con l'occhi coi capelli sembrava quasi lo facessi apposta me sfotteva capito quel puzzone rideva e aspettava la risposta ma tu che vuoi co tutte ste domande mo perché sei mi padre t'approfitti tu m'hai da rispettare io so più grande vabbè adesso accampi i diritti perché sei partigiano fucilato ma se me fai svegliare io te rispondo mo basta solo che hai più fiato certo che la vita è migliorata avemo pure fatto l'avanzata travolgente hanno scritto sui giornali meglio così me fa se vede che è servito vedi quando che m'hanno fucilato non ho strillato le frasi dell'eroe pensavo a voi che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita pure che io perdevo il primo tempo no un momento papà te spiego meglio non è che avemo proprio già risorto nella misura in cui ce sta il risvorto e allora quel ragazzo di mi padre che stava a pettinasse nello specchio sa rivorta me fissa e me domanna ma insomma adesso è il popolo comanna qui so zompato sul letto con una mano che ma reggevo le mutanne con l'altra cercavo di toccarlo e non potevo allora gli ho parlato perché m'aveva preso come una malinconia e non volevo che se ne annasse via prima di sapere bene come è stato sei ragazzo papà come te spiego non puoi capire come cambia il mondo ci vuole tempo e il tempo se rimagna i sogni nostri io sai che faccio aspetto tutto quello che viene io l'accetto siamo contenti se la roma segna li compagni sottanti e li sordi pochi e non ce sta più tempo per i giochi ma so sempre quelli che te strappano le penne ma tu non puoi capire papà sei minorenne se eri vivo te davano trent'anni meglio che torni da dove sei venuto perché quelli che t'hanno fucilato proprio quelli lì qui te fanno morire tutti i giorni lascia perde papà qui non è aria siamo cresciuti non siamo più bambini torna a giocare con l'altri ragazzini che hanno fatto come hai fatto tu noi siamo seri e non giocavo più a sto punto mi padre si è stufato ha fatto due spallucce un saluto si è rimesso in saccoccia la sua gloria e vortanno le spalle se ne ha nato ripetendo nel vento la sua storia ma che ne so io vede quello che è successo io so rimasto come avevo lassato quando giocavo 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 a calcio e mica mi stancavo giocavo con tu madre e l'abbracciavo giocavo con la vita e non volevo coi fascisti però io non c'è giocavo io sparavo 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 giocavo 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 gioca